Canada here. Record me very, very well. Record me. Exactly. We are going to give them what. Time to start poisoning the Yoruba and the Benin. Put poison for all una food for work. Put poison for una water. Make una dey kpai one by one. Una no go kpai one day o. Una go sick, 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 sick. I go put ota pia pia for inside una water, inside una food. Una no go see better. This kind hate wey I get for una so, e go last forever, forever. For all of una food, ota pia pia. Wetin dem call that one? Wetin dem call that rat? Eh? Ota pia pia na. Ota pia pia. Eat and die, eat and die, eat and die. Sniper, sniper, sniper. I go dey put am for all una food. Sniper. All una food for, if I go work tomorrow now, I go put am for Yoruba people food. Go tell government, oya, I dey Canada, I dey Ontario. Oya, hurry up, hurry, fast, fast. I go put ota pia pia, I go put Ogbomosho, everything for inside una food. Una go dey hear small small. Yoruba don die o, Benin don kpeme o. Una go dey hear am. Na me talk am. Na me talk am, and I go do am. Ụmụnne, udo dịrị ọnụ. Gee ntị m agwa ọnụ ihe a na-ekwu na South Africa platform. We don't care. We don't care about South Africa. We don't care. Those boys, those boys dey cool. We don't care about them, but those boys wey dey there, wanted those our sisters wey dey go there, make dem no dey go there. Those boys, that guy wey dem dey call Sir, Sir, who be Sir? That guy resemble Sir. That guy wey dey talk say. I don't know why Igbos. I don't know why Igbos dey go. I'm even ashamed of some of our Igbo people. I don't know why they go that platform. You guys need to grow that spirit of wickedness. Ndị Igbo. They talk of South Africa, South Africa, where white dey kpai there every day, every day, every day. They don kpai two again, carry am put pig, make pig chop. They dey here dey talk. White Africa better pass us. Make Ogun, make Amadioha kill them there. Ogun kpai you. Vladimir, wait, Ogun kpai you for there. I want make Ndị Igbo get that heart of wickedness. Una too dey quiet. Una too dey cool. Enough. Is enough. If you have a means of kpaiing them, kpai them. Any means of kpaiing them, kpai them, comot for road. Clear. Because they too mumu. They are of no use to the society. Lot of prostitutes and everything. You said, my brother, you said, let's start. Good man, good man. Ashawo Kingdom. They say Benin Kingdom. Who dey call am Benin Kingdom? They are na Ashawo Kingdom. Because the way they talk about us is very irritating. Please, nobody, I beg, mute this guy. They say, because one nigga na about otorosa ukwu aga for ebe ahụ. I wan dey sleep. I wan dey sleep for night again. I dey reason how I wan take tackle these people for this Canada. Na wetin I dey reason every day. Una dey craze for wetin? It's too much. Make I go work tomorrow. Now I get to tap my bag. All of una, una go sick, die. Una go sick by me. Na me talk am. This is the beginning, no? This is just the beginning. Oba don knack Bobrisky. Una don bite wetin una no go fit chew. You can't chew it. The people who are bringing this hate on TikTok, see, listen, they are putting you guys in trouble. It's high time the real